Ontian karma ramya marikanang sami. Wijaya. Aduh, Patih Madri ampun, sampun, Pak. Ya. Oh, kalah. Iya, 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 siki Rakriana Madri sampun pejah kasor mangkana. Sampun, sampun, Ratu. Yukti-yukti kita sisian sirwalunan. Yén mingkene, idina sapisanan geseng basmibuta mademan paguyang niwara, wadya sekarang kubur sekarang. Kanang jagat Kediri diraja. Bangki, umutagaken kanang sisi bersama. Iya, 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 Ratu. Nah, jani matur-matur, Luh. Nanak sisianku makabehan. Bebek kakena ikanang karnan tekale mangke doang. Aduh, pirang-pirang lu, nah jadi kepengang, kepengang, kupingnya ini aja kerja. Lah, enak mangke kita pepareng lawan Sri Hyang Miku. Lumutuk marikanang sétra pemajangan. Nah, jani, lu aja mau kejang tampil ring Ida Sesuunan. Nah, jani, apa sétra? Pada iya, ya, Anunas nugraha lawan sira Hyang Hyanging Birawi marikanang pamunanan. Tetujoné sing ada lén, Lu. Ditu sapa nunas, tu sesuai. Sesuunané ditu nyén pican peluang. Lamakana kasidan sidi kita bersama. Lamakana kasidan amrupakan kanang jagat Kediri Diraja. Makadiang paran kita. Wah! Paduka Betari. Mapanira rituas maka manusan singgih Paduka. Kawangsulaken ikenan panglabah. Yan kapinaning dadi wehaken panugrahan lamakana kasidan ingsun angsem ikanan jagat Kediri Diraja samangkana maka pangurwan pamitang maka kang kaula manusan singgih Paduka Betari. Wah, yan samangkana tan wikang rikang kaula, lusaken sih Paduka Batara ri manusan singgih Paduka Batari. Wantian luir kineseng dening para, mapang angaparaga pamarikanang antur. Lok, lok, lok. Wantian rumaksa sidi marikanang antur daya ri panugrahan singgih Paduka Batara. Déwa parama suksma inaturaken ikanang manusan singgih Paduka ri Paduka Batari. Oh. Apan kita sampun maweh panugrahan. Mangkin atas dasar siang. Rayang Ibu Wiprayu luwuh marikanang kaya. Wah, yan samangkana mapan sampun usamulihkan kanang napak siti napak pertiwi. Genah pada alungguh Paduka Batari marikanang kayangan. Para titiang-titiang kurasama.